फ्रेंड्स, पिछली वीडियो में मैंने आपको बेसिक सेंटेंसेस को रीड करना बताया, बहुत ही सिंपल सेंटेंसेस। लेकिन अब आगे नेक्स्ट लेवल के सेंटेंसेस को पढ़ने के लिए जो थोड़े एडवांस होते हैं, उनको पढ़ने के लिए हमें कुछ टॉपिक को कवर करना पड़ेगा। उन टॉपिक्स में जैसे 4 लेटर राइमिंग वर्ड्स, डायग्राफ, कॉन्सोनेंट ब्लेंड्स, इन सब को कवर करने के बाद हम इस लायक हो सकेंगे कि हम कुछ एडवांस लेवल के सेंटेंसेस को रीड कर सकें। ओके, तो नाउ लेट अस स्टार्ट। 4 लेटर वर्ड्स और वी कैन से 4 लेटर राइमिंग वर्ड्स। इनमें हमें कुछ शॉर्ट वॉवल साउंड्स भी मिलेंगे, कुछ लॉन्ग वॉवल साउंड्स भी मिलेंगे। उनको कैसे आइडेंटिफाई करते हैं ये तो मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया है। तो चलिए अब रीड करना शुरू करते हैं। ACK एक, BACK बैक, HACK हैक, LACK लैक, SACK सैक, PACK पैक, BALL बॉल, HALL हॉल, TALL टॉल, FALL फॉल, CALL call, AMP amp, DAMP damp, LAMP lamp, CAMP camp, RAMP ramp, AST est, FAST fast, LAST last, CAST cast, VAST fast, ARK आर्क, यहाँ आर साइलेंट है, BARK बाक, DARK डार्क, PARK पार्क, MARK मार्क, AND एंड, BAND बैंड, LAND लैंड, SAND सैंड, HAND हैंड। लॉन्ग वॉवल साउंड ACE ace, FACE face, LACE lace, PACE pace, RACE race, ADE aid, FADE fade, MADE made, AFE FA, CAFE cafe, SAFE safe। यहाँ AFE वर्ड्स को हम दो अलग तरीके से प्रोनाउंस करते हैं। जैसे कैफ़े में CAFE कैफ़े में, FA सेफ में, एफ SAFE सेफ, इसलिए मैंने इसको यहाँ पे बॉक्स कर दिया है। AGE एज, CAGE केज, PAGE पेज, RAGE रेज, SAGE सेज, WAGE वेज, AKE एक, BAKE बेक, CAKE केक, LAKE लेक, MAKE मेक, RAKE रेक, TAKE टेक, WAKE वेक, AME एम, CAME केम, GAME गेम, NAME नेम, SAME same, FAME fame, ANE ain, LANE lane, MANE main, PANE pain, ARE BARE bear, CARE care, FARE fair, HARE hair, ASE ace, BASE base, CASE case, VASE was, ATE eight, DATE date, GATE gate, LATE late, FATE fate, MATE mate, AVE ave, CAVE cave, GAVE gave, SAVE save, WAVE wave, HAVE have, AZE aze, GAZE gaze, MAZE maze,
E words. HERE, here. WERE, where. THERE, there. WHERE, where. EVEN, even. SEVEN, seven. E-O words. HERO, hero. ZERO, zero. Double ET, eat. FEET, feet. MEET, meet. Double EL, eel. FEEL, feel. PEEL, peel. I words. ICE, ice. DICE, dice. MICE, mice. NICE, nice. RICE, rice. ELL, L. SELL, cell. HELL, hell. WELL, well. TELL, tell. FELL, fell. BELL, bell. CELL, cell. Double E words. SEE, BEE, bee. TREE, tree. FREE, free. DEEP, deep. JEEP, jeep. KEEP, keep. NEED, need. SEED, seed. I words. IDE, I'd. HIDE, hide. RIDE, ride. SIDE, side. TIDE, tide. WIDE, wide. IFE, IFE. LIFE, life. WIFE, wife. IKE, ike. BIKE, bike. LIKE, like. HIKE, hike. ILE, I'll. FILE, file. MILE, mile. PILE, pile. TILE, tile. IME, I'm. LIME, lime. TIME, time. INE, I'm. DINE, dine. FINE, fine. LINE, line. MINE, mine. NINE, nine. VINE, wine. IRE, ire. FIRE, fire. WIRE, wire. HIRE, hire. IPE, ipe. PIPE, pipe. RIPE, ripe. WIPE, wipe. ISE, eyes. RISE, rise. WISE, wise. ITE, ite. BITE, bite. KITE, kite. SITE, sight. IVE, I've or if. DIVE, dive. HIVE, hive. FIVE, five. GIVE, give. LIVE, live. ICK, ick. KICK, kick. PICK, pick. LICK, lick. SICK, sick. TICK, tick. ISH, ish. WISH, wish. DISH, dish. FISH, fish. ILL, ill. HILL, hill. PILL, pill. WILL, will. KILL, kill. BILL, bill. TILL, till. FILL, fill. OBE, ob. ROBE, robe. ODE, ode. CODE, code. MODE, mode. OCK, ock. LOCK, lock. ROCK, rock. SOCK, sock. JOCK, jock. DOCK, dock. MOCK, mock. POCK, pock. OKE, oak. POKE, poke. JOKE, joke. OCK, ock. LOCK, lock. ROCK, rock. SOCK, sock. JOCK, jock. DOCK, dock.
M-O-C-K, mock. P-O-C-K, pock. O-M-E, om or C-O-M-E, come. S-O-M-E, some. D-O-M-E, dome. H-O-M-E, home. R-O-M-E, roam. O-L-E, ole. H-O-L-E, hole. P-O-L-E, pole. R-O-L-E, roll. S-O-L-E, soul. M-O-L-E, mole. S-T-O-L-E, stole. O-N-E, own. B-O-N-E, bone. C-O-N-E, cone. T-O-N-E, tone. Z-O-N-E, zone. O-N-E, one. D-O-N-E, done. N-O-N-E, none. G-O-N-E, gone. O-P-E, ope. H-O-P-E, hope. R-O-P-E, rope. O-R-E, ore. C-O-R-E, core. M-O-R-E, more. P-O-R-E, pour. T-O-R-E, tour. W-O-R-E, pour. O-S-E, ose. H-O-S-E, hose. N-O-S-E, nose. P-O-S-E, pose. R-O-S-E, rose. O-T-E, oat. N-O-T-E, note. R-O-T-E, wrote. V-O-T-E, vote. O-V-E, ove. D-O-V-E, dove. L-O-V-E, love. G-L-O-V-E, glove. M-O-V-E, move. U-E words. U-B-E, cube. C-U-B-E, cube. T-U-B-E, tube. U-G-E, huge. H-U-G-E, huge. U-L-E, U. M-U-L-E, mule. R-U-L-E, rule. U-N-E, Yune. D-U-N-E, dune. T-U-N-E, tune. U-R-E, your. C-U-R-E, cure. P-U-R-E, pure. S-U-R-E, sure. L-U-R-E, lure. U-S-E, use. F-U-S-E, fuse. M-U-S-E, muse. U-T-E, ute. C-U-T-E, cute. J-U-T-E, jute. M-U-T-E, mute. A-I-D, aid. L-A-I-D, laid. P-A-I-D, paid. S-A-I-D, said. A-I-L, ale. B-A-I-L, bail. F-A-I-L, fail. J-A-I-L, jail. M-A-I-L, mail. N-A-I-L, nail. R-A-I-L, rail. S-A-I-L, sail. T-A-I-L, tail. A-I-N, ain. G-A-I-N, gain. M-A-I-N, main. P-A-I-N, pain. R-A-I-N, rain. E-A-F, if. L-E-A-F, leaf. E-A-D, eed. B-E-A-D, bead. R-E-A-D, read. L-E-A-D, lead. H-E-A-D, head. E-A-K, eek. B-E-A-K, beak. L-E-A-K, leak. P-E-A-K, peak. W-E-A-K, weak. T-E-A-K, teak. E-A-L, eel. D-E-A-L, deal. H-E-A-L, heel. M-E-A-L, meal. S-E-A-L, seal. R-E-A-L, real. P-E-A-L, peel. T-E-A-L, teal. E-A-M, eam. B-E-A-M, beam. S-E-A-M, seam. T-E-A-M, team. E-A-N, een. B-E-A-N, bean. D-E-A-N, dean. L-E-A-N, lean. M-E-A-N, mean. W-E-A-N, ween. E-A-P, eep. H-E-A-P, heap. L-E-A-P, leap. N-E-A-P, neep. R-E-A-P, reap. N-E-A-P, neep. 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 N-E-A-P, reap.
EAR, ear. BEAR, bear. TEAR, tear. WEAR, wear. DEAR, dear. FEAR, fear. NEAR, near. GEAR, gear. HEAR, hair. REAR, rare. YEAR, year. OIL, oil. BOIL, boil. COIL, coil. SOIL, soil. OIN, oin. COIN, coin. JOIN, join. OOD, ood. FOOD, food. MOOD, mood. GOOD, good. WOOD, wood. HOOD, hood. OOF, oof. ROOF, roof. OK, oak. BOOK, book. COOK, cook. LOOK, look. HOOK, hook. TOOK, took. OOL, wool. COOL, cool. POOL, pool. WOOL, wool. FOOL, fool. TOOL, tool. OOM, ROOM, room. OON, NOON, noon. SOON, soon. MOON, moon. OOP, oop. COOP, coop. LOOP, loop. HOOP, hoop. OOR, or. DOOR, door. POOR, pour. OOT, POOR, poor. OOT, ut. FOOT, foot. BOOT, boot. ROOT, root. OUD, out. LOUD, loud. OUL, owl. FOUL, fall. OUP, oop. SOUP, soup. OUR, R. HOUR, R. SOUR, sour. TOUR, tour. POUR, pour. YOUR, yo. UNG, ung. HUNG, hung. RUNG, rung. SUNG, sung. DUNG, dung. UNK, unk. FUNK, funk. HUNK, hunk. PUNK, punk. SUNK, sunk. JUNK, junk. UNT, unt. HUNT, hunt. PUNT, punt. UMP, ump. JUMP, jump. HUMP, hump. BUMP, bump. LUMP, lump. DUMP, dump. MUMP, mump. PUMP, pump। 4 लेटर वर्ड्स में बस इतना ही। बच्चों, आप इनकी अच्छे से प्रैक्टिस करो, राइमिंग वर्ड्स की। उसके बाद अगली क्लास की वीडियो मैं जल्द ही लाऊंगी। तब तक आप इसको अच्छे से प्रैक्टिस करके रखना। तब तक के लिए बाय। और आप मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। थैंक यू।